All right, my people, how una dey today? I don carry another information. I don carry another tori, another matter come on our doorstep. Good morning, good afternoon, good evening, depending on your time zone. If this one na the first time wey you dey see our video, sharp sharp, abeg, I dey beg you, make you subscribe to the YouTube channel and no forget to share this video. No forget to follow this page. Don't forget to invite your friends to follow our page, because na for here tori and information dey always dey. Country people, na me be Marion's TV. I say make I carry this update come show una wetin dey happen for this life. So I wan tell una say poverty na disease for this life. So if you know say you head poverty for your life, abeg, make you dey pray make God comot am. In fact, make you dey work hard so that poverty no go reach your side. Poverty na disease. I don dey see video wey don dey trend, wey dey confirm say Mohbad papa, e don dey wear Mohbad cloth. Boy wey they never still bury him o, e dey somewhere, they keep am for mortuary, make they dey do all this investigation and the autopsy join. You don dey wear him cloth, dey jolly on top. If you dey go interview, you dey wear him cloth. Any place wey you dey go, you dey wear him cloth. You don even go do song for your son. Nna, for Igbo land, this one no dey happen o. For Igbo land, if your pikin die, you go mourn am. Kalas, you go mourn am finish. Ighọtala, you go just mourn your pikin because you know say e dey pain you say your pikin die. No be the other way round wey be say your pikin die, you go come do tribute song, you go come dey wear him cloth. Make una dey watch this video, una go dey see the Mohbad cloth wey him papa dey wear, plus other pictures wey I don dey see for internet. But I say make I carry this one show una because na this one be the last update wey I see, country people. Omo, the matter choke. Now the mama don dey talk say Ekelebe don release Mohbad dead body since so for burial, but him papa no wan bury am. Maka why? Say the man talk say he wan do justice for him pikin. Country people, which kind matter be this? Now Mohbad mama don dey cry say make they give am him pikin dead body, talk make him go bury him pikin, make him pikin rest in peace. Say the time wey the boy dey alive, he no see peace. They dey beat am, they dey bully him. Now he don die, to give am better rest dey hard the woman. Now the woman don dey cry. E talk say e no want, say make Nigerians help am, make they help, make they chook mouth for the matter so that e go bury Mohbad body back. Now the papa wey talk say e no wan bury him pikin now, say e wan find justice for him pikin. That time wey Mohbad die, wey you rush go bury am, wetin cause am? That time why you rush go bury your pikin? You no know say you go give am justice? Oh, na now you know say you go give am justice because people don dey chook mouth for the matter. You don see say money dey here and there. Now you wan form justice papa. I no support this one, country people. Make they go bury Mohbad, make he rest in peace. Abeg, make his spirit rest. Which kind wahala be this? Abeg, make una share this video, make other people see the video. For this matter wey dey happen, e no good at all at all. Mohbad body no suppose still dey for mortuary. Abeg, make una bury the boy, make the boy rest in peace. Na so I carry the matter come. Make I go back to work, and I know say this place, make they no sack me. Una bye. Poverty. I reject poverty for my life. Poverty wey go make me inherit my own pikin when they die. God forbid. Go Mohbad house, Mohbad father pack Mohbad clothes, dey wear am, dey do tribute. When tribute, na son suppose dey do tribute for papa, na papa come dey do tribute. Pé àpàdé lẹ́sẹ̀ Jésù, na papa come dey do tribute. Na papa dey fight for dead body, body wey don die, wey you yourself say you no fit see am for Yoruba land, dem no dey see dead body. You go put am for inside koto early, early, early enough wey people dey blame you. Na you still dey fight for the body. You dey fight your daughter-in-law, dey fight your grandson, all because of money. Poverty is a disease. Mo taka oshidano. Poverty no go get place for my life.